nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw sumsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni March shata 20 ya laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata 1007 ya mung rai nga ai. Dai ni shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte buga ndau lamang, hpang shadum e yu ngwi shawam hkawng kumhpa lamang ni hpe shapoi ya na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Dai ni tinang Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 16 daw kaji 19 kaw na 31. Shaloi Abraham htan ai gaw, Sha e, nang gaw na asak prat naw hkrung nga yang, nang ngam mu ngam mai ai hpe lu la nit dai hpe mung, Lazaru chyawm gaw shi a asak aprat naw hkrung nga yang, tsinyam tsindam hkrum sha ai hpe mung myit dum u. Ya ten chyawm gaw, shi ndai shara e shalan shabran myit pyaw nga sai. Nang mahtang gaw n chyi n mu, n ni n kri hkrum sha nga nit dai. Hkristu hta tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe anhte hti sumru yu ai shaloi e, lu su wa hte Lazaru a ga shadawn hpe na la lu ga ai. Tinang a hkum hpe ga shadawn kaw na lu su wa re, Lazaru hpe na nta chyinghka makau kaw sa tsap hpyi sha taw ai hpe, nang mu mada ai hku nna nang ngai shingran dat yu ga. Shaloi e, nang gara hku tsun shaga na kun? Ndai chyum mungga kaw na lu su ai wa zawn sha, shi hpe ahkyak n la ai hku nga na kun? Shing n rai, Lazaru hpe lusha jaw sha na ni? Mahtai gaw asan sha re, nang lama ma gaw jaw na re. Hpa majaw nga yang e, anhte yawng gaw matsan mayan re ai ni hpe jaw ya ra ai lit nga nan nga nga ai re. Hpa sha mi rai tim, jaw nan, jaw nan jaw na lit nga ga ai. Anhte yawng gaw galaw gring nga ai, ndai magam lam hpe. Dai zawn galaw ai gaw, lu su ai wa zawn, si mat ai shaloi, ngarai wan de du mat na tsang na kun? Nang kaja wa sha, matsan jam jau ai masha ni hpe, masha ni n mu mada ai shara ni kaw karum shingtau ya ga sai kun? Bai masha nkau mi rai yang, tinang yak hkak ai ni hpe karum ai gaw, kachyi mi, dai hpe masha law law hpe chye shangun mayu ai a majaw galaw ai. Masha law law mu nna tinang hpe yu htang kaba na matu, ahkaw ahkang chye la ai masha ni kaw nang ngai lawm taw sai kun? Kaja wa sha, matsan jam jau ai ni hpe shawang myit hte karum shingtau la na matu, dai ni na kabu gara shiga hta anhte galaw sa wa ai lam ni hpe sung sung myit yu na matu, Karai Kasang anhte hpe saw shaga nga ai re. Ya matut nna, Wajau Dawkta Joseph Kawlu Yung wa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai lang na, ga san hta gaw, namlim pa jau ginwang lawk lahkawng e nga ai, ya, Miwa hkran de du nga ai Rosa Lahpai Nang Tawng san ai ga san hpe bai htai ya na, shi san ai ga san hta, rosary hti ai shaloi, lahput n hpati ai sha rosary hti akyu hpyi ai ten, dung let n mai hpyi ai nga anhte naw kaji yang, kaba sai ni tsun dan ai. Nkau mi gaw rosary hti ai shaloi n hpati ai sha dung let tsun ai mung nga ma ai. N hpati yang mara lu ai kun? Mawshe hte Karai Kasang a myihtoi ni gaw Karai Kasang a man e hput di gum dagup let kyu hpyi ma ai, ga shaga ma ai. Petru, Yaku hte Yawhan ni gaw Madu Yesu Tabo bum ntsa e shi a hpung shingkang hpe madun dan ai shaloi, ga de gum dagup let n dum n dam rai nna, ga shaga akyu hpyi ma ai da. Akyu hpyi ai ngu ai gaw, Karai Kasang hte tsawra hku hkau ai hte ga shaga ai, shing rai yang jahta ai lam rai nga ai. Misa hta lawm ai, anhte shakut sharang shawa akyu hpyi hpawng ni hta shang lawm ai, rosary akyu hpyi ai, kaning re ai aten hta akyu hpyi ai rai tim, na a myit masin kraw lawang gaw, dai hta e Karai Kasang, Madu Yesu, Chyoi pra ai Wenyi, shing n rai Chyoi pra ai Nu Maria ni, shanhte hte nang gara hku shaga ai rai kun? Hput di na i? Dung na i? Nang akyu hpyi ai hta karum ai Chyoi pra ai Wenyi nang hpe gara hku shadut ai kun? Dai majaw, hpang jahtum htai e gaw, nang hput di ai mi rai rai, dung ai mi rai rai, kaleng ai mi rai rai, na myit masin salum hte, na myit masin salum hta Karai Kasang hpe nang tang du hkra, hkrum hkra ai, dai hpe akyu hpyi ai ngu ai re. Dai mung kau kau gaw, nhkyang machyi na, lahput machyi na, n hput di ai le i, akyu hpyi ai kaw mara nga ai, nga ngu, nga ai yaw. Ya, ndai lang na, ga san hta gaw, Nmawk Jau Ginwang, Goi Kahtawng, Zaibru Yang kaw nga nna, ya, Sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja a ga san hpe bai htai ya na, shi san ai hta, hkungran ga shaka n lu ai ni, n-gun shaja mai hkam ai kun da. Bawk Ja e, Katolik nawku hpung masha langai mi, hkungran sakramintu hpe hkam la lu na matu, kashin kamun shawng hkam ra ai, chyoi pra ai hkum hpe hkam la ra ai, dai hpang e mara raw ai, n-gun shaja ai chyeju ni hpe atsawm sha shawng hkam la ra ai. Ndai ni hkum tsup ai hpang e she, hkungran sakramintu ngu ai hpe hkam la ai re. Ndai lang na ga san hta gaw, Zau Bung Jau Aseng, Maria Sara Ninghtawn, Ban Hkung Yang, mare e nga lai wa nna ya ten hta, Miwa gumsan mung, Munghaw e du nga ai, Rita Pausang Bawk Pa a ga san hpe htai ya na, shi san ai hta, hpung masha ni tinang a amyu nbung, makam nbung ai ni hte dinghku de na nga ai rai nna, anhte jau ni misa wa galaw ya ai aten hkan, anhte hpung masha ni wa jau wa man hta chyum laika ni mai hti ai kun? Ndai hte seng na gaw, tara hkaw sara ni, hpung salang ni hti yang gaw grau htuk ai. Masha man e tsap nna chyum laika hti na ni gaw, makam masham lam hta myit su myit gawp rai nna, masha yawng e hkungga lara ai sara, hpung salang, numhpung ni hti yang gaw, htuk dik re ai. Rai timung, kadai n nga yang gaw, shagrit shanem ai hte kadai rai timung, mai hti ai, ngu ai hpe htai ya ai yaw. Ndai lang na ga san hta gaw, Nmawk Jau Ginwang, Goi Kahtawng, Zaibru Yang kaw nga nna, ya Sumtsan kaw du taw nga ai Francis Jangma Bawk Ja a ga san hpe bai htai ya na, shi a ga san hta, shawng na madu jan n si shi ai rai tim, madu wa gaw kaga num hte dinghku bai de mat ai shaning 40 jan sai. O, grai na sai i, dingla si wa maga wa sai nten. Madu jan mung, kaga la kaw num htawt wa mat sai. Dai majaw, atsawm sha jasan jahkrup nna, hkungran ya n mai na kun da. E, Bawk Ja e, Katolik nawku hpung htung hku nna, kalang mi tara shang awng ai hku hkungran da sai Hkristan gundung hku gaw, shada n mai hka bra, rau myit hkrum myit rum, kahkyin gumdin ai hte nga ra ai. Rai timung, langai ngai sadi n dung nna hkra bra mat wa yang, nawku htung hku kalang bai n mai hkungran hkam la ai. Rai timung, kalang lang byin chye ai, shawng na hkungran ai gaw n awng ai, gaw jahkrit shaman nna, dai na jang mung shalen nna, kalang lang gaw myit n gring nna, ndai zawn re hku nna hkungran jang, kalang kanu kawa ni shadip shabet ai, byin chye ai i, Dai zawn re yang gaw, n awng ai. Dai zawn re hkungran ai hpe gaw, jahka mai ai, n awng ai, ngu nna ndau ya mai ai, bai kaga dinghku bai mai de ai, ngu nna htai ya mayu ai. Ya shaning na mat ai majaw n rai sa, ahkyak ai gaw, ndai shan lahkawng a hkungran sakramentu hpe n awng ai, awng ai ngu nna jep ya ra ai. Dai hpang e, n awng ai ngu nna ndau ya ra ai. Dai hpang, bai hkungran mai. Rai timung, nau na mat wa sai majaw i, taw, dinggai dingla, mala la rai mat wa sai, bai n mai byin mat sai, nga jang gaw, wa sara daw ni hte, sara daw hpe nan, tinang a sara daw hpe nan sa jahkrum nna, ndai lam hpe sang lang jahkrup la mai ai. Wa sara daw ni hku nna, hkaw hkang jaw mai ai, ngu hpe htai ya mayu ai. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja-an shana ya na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Dinsin Jau Ginwang hka pra Sara Ningjawn kaw nga lai wa nna, ya jan Lana Zup Ja San Luka Sara Ningjawn IDP hpyen yen kyem kaw shanu nga ai, Rosa Nbrang Yun Htang gaw, lai wa sai 2024 December 18 ya shani, 2025 January 29 ya shani hkungran sakramentu ga shaka hkam la sai, kanam Nbrang Brang Nan hte kanam Nbrang Ba Li yan grau nna, ngang kang ai, sadi dung ai, Karai Kasang ra sharawng ai, kasi yu la mai ai, ngwipyaw ai Hkristan gun jinghku gawde sa wa lu u ga matu, laksan akyu hpyi shakram dat ai hte, hkungran sakramentu jaw ya sai wa jau ni hpe mung, chyeju dum ai hte, wa jau ni a ntsa matu Karai Kasang galoi mung, bausin makawp maga ya u ga akyu hpyi shakram dat nga ai. Laiza Jau Ginwang, Jeyang IDP hpyen yen kyem kaw shanu nga ai, Asumta Maran Lumban gaw, shawng ningnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai, hkungran ga shaka hkam la sai, Shadang Thomas Nhkum Tu Awng hte, Shayi Angela Hkawn Tawng yan grau nna, kangka sadi dung ai, Karai Kasang Wa myit ra sharawng ai, kasi yu la mai ai, ngwipyaw ai Hkristan gun jinghku gawde sa wa lu mu ga matu, laksan akyu hpyi shakram dat nga ai. Namlim Pa Jau Aseng, Hkasan Sara Ningjawn, Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya jan, Dingsing Jau Aseng, Lana Sara Ningjawn, Bumsip Pa hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng mung, shawng ningnan, matu Karai Kasang hpe chyeju shakawn nngai, ya ten hta, anhte Wunpawng mungdan grai n simsa ai re majaw, myu mare kaba hkan nga nga ai Wunpawng amyu sha ni yawng, grai sadi maja nna she nga nga ga, mare kaba hkan hpyen wa a mayun kumhpa la sha nna, hpyen wa a lagaw lata tai ya nga ai masha mung grai law la nga ai, grai magam gun re chye nga ninglen pyi sat kau gwi ai. Hpyen ni gaw Karai Kasang hpe n chye hkap la nna, Karai Kasang magam gun re ngu ai hpe chye nga ai rai tim, hpa zawn n nawn ai re majaw, grai sadi maja nna nga sa ga, ramma ni mung hkawm sa hkawm wa byin mai ai daram koi gam yang gaw, tinang a matu kaja dik rai na re. Ya gaw, masha hkrai rai nga tim, myit masin n bung hkat nga ai majaw, hkrit tsang ra dik ai. Dai majaw, aten shagu hta sadi maja nna nga ga nga nna, shadum n-gun jaw dat nga ai. Zaubum Jau Aseng Zaubum mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi mung, shawng nnan hpa matu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Ya ten hta, anhte mungdan shani shagu, gasat gala majan byin hkrum nga ai re hpe, nang ngai anhte yawng mu chye lu nga ga ai hte maren, anhte a mungdan lawan simsa wa lu ga, nang ngai anhte yawng mung, ja ja akyu hpyi nga ga nga nna, ga saw n-gun jaw dat nga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lup Mai shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta bai, yu ngwi shadang Galau Sungki hte yu ngwi shi Myin Zai Lum Naw shangwi shapyaw da ai, Hkristan Dinghku ngu ai yu ngwi mahkawn hte nu wa ni hpe shangwi shapyaw ya na ga ai law. Dingsing Jau Ginwang hka pra Sara Ningjawn Lailaw kaw nga nna, ya lana zup ja San Luka sara ninghtawn IDP camp hta shanu nga ai. Rosa Nbrang Yunhtang gaw myit dum nga ai, manang wa Martin Myitung Awng San, lai wa sai shaning 30 ning jan tup, Karai Wa a bausin ya ai a majaw, ngwipyaw hkam kaja ai hte tawt lai la lu sai. Karai Wa hpe chyeju dum ai. Shi a myi man yaw shada ai lam ni mahkra matut na awng dang ai chyeju ni hkam la lu ga matu, myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga nna ya Sumtsan kaw du taw nga ai. Francisca Jangma Bawk Ja gaw ya ten Miwa mung Yinjang kaw ja gumhpraw tam shakut nga ai. Ngoi kaji nga ai ten, Prang Kadung jawng hta rau sha jawng lung lai wa sai, tsawra ai manang jan, Lazum, Kaira, Jangma Hkawn Nu, Nang Zing Hkawn Ring ni hpe n hkrum mat ai mung grai na mat sai majaw, manang ni yawng hpe grai marit myit dum ai hte, shanhte du nga ai shara kaw hkap madat la lu ga matu, marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shadau mare Lawk Ngai kaw shanu nga nna ya Miwa mung Lungchawn Jau Ginwang Husa myu kaw du taw nga ai. Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, ya ten Miwa mung kaw ngai kanu hte rau nga nna, jawng laika hpaji sharin nga ai Mary Seng Ja, 14 ning hpring wa sai majaw, shawng nnan hkam la lu ai chyeju mahkra hpe Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Lai wa sai shaning ahkying ten ni hta angwi apyaw ahkam kaja asak hkrung tawt lai lu ai zawn, du na 15 ning ngu na gam hta rai tim, ngwipyaw hkam kaja asak hkrung hkawm sa lu nna, mungkan hpaji ni hpe atsawm sha sharin hkaja la lu ga, makam masham lam yam hta mung shakut shaja mayu ai myit masin ni mung, chyoi pra wenyi shahtoi ya nna, kanu kawa, makyin jinghku ni yawng hpe tsawra hkungga chye ai, myit su myit kup ai, kamsham nga ai kasha tai wa u ga matu, laksan akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Zaubung Jau Aseng, Zaubung mare kaw nga nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, Gaidaw IDP camp hta shanu nga ai, Atung Hkangda kaw asak galu ngwipyaw hkam kaja hte hkawm sa lu ai majaw, Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai, matut na bausin makawp maga ya u ga. Bai, makyin jinghku ni ai tsan ai lawu lahta kanu kawa ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai hte magam bungli ni awng dang ai hte galaw hkum hpai sa lu ga matu, laksan marit myit dum let, akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Munggu Jau Aseng, Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya Mangshi San Htai Shang kaw du taw nga ai Jan Teresa Dawshi Hkawn Nu gaw myit dum nga ai, ya ten hta shawng lam majan pa kaw asak ap nawng lai mat wa sai. Ni a ningrum ningtau ni hte ngam nga ai dum nta masha ni hpe Madu Karai Wa kaw na shalan shabran ai chyeju jaw ya u ga, ngu myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Hkristan Dinghku ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga hpe hkap madat nga ai nu wa mungchying sha ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Tsawra ai shi e, nye a prat hta nang hpe chyu, bawhpraw wa rum ten du hkra, saw nga na. Tsawm hkrum ai shajang e, ru yak jam jau mi hkrum tim, hkawn na prat hpe nang hta chyu, myit dik sai. Dinghku bungli ra ai lam hta rau jawm gun ai, ru yak jam jau lam ni hkrum tim, hkawn na makau hta grang nga, grang na makau hta hkawn nga, ngwipyaw dinghku hpe na, dinghku hta ten shagu, saw htum garai hta maju, Hkristan dinghku tai lu hkra shakut na, makau grup yin hta e, kasi kaja tai lu ai, kyang lai len la dinghku hpe gaw de na. Dinghku bungli ra ai lam hta rau jawm gun ai, ru yak jam jau lam ni hkrum tim, hkawn na makau hta grang nga, grang na makau tim, gaw hpraw wa rum ten du hkra, saw nga na. Jam hkum ai shajang e, ru yak jam jau mi hkrung tim, wan na pra hpe nang hta chyu mi dik sai. Dinghku bungli ra ai lam hta rau jawm gun hpai, ru yak jam jau lam mi hkrung tim. Hkawn na makau hta bra na, bra na makau hta hkawn na, ngwipyaw. Hkawn na makau hta bra na, bra na makau hta hkawn na, ngwipyaw dinghku hpe le na. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.